छोट्या दोस्तांनो, आज आपण इंग्रजीतील कॅपिटल आणि स्मॉल लेटर्स 4 ओळीत कशी लिहायची याचा अभ्यास करणार आहोत. तुम्हीही तुमच्या वह्या घेऊन रेडी व्हा. Capital A, small a. A for apple. A-double-P-L-E, apple. Capital B, small b. B for ball. B-A-double-L, ball. Capital C, small c. C for cat. C-A-T, cat. Capital D, small d. D for dog. D-O-G, dog. Capital E, small e. E for elephant. E-L-E-P-H-A-N-T, elephant. Capital F, small f. F for fish. F-I-S-H, fish. Capital G, small g. G for grapes. G-R-A-P-E-S, grapes. Capital H, small h. H for hen. H-E-N, hen. Capital I, small I. I for ice cream. I-C-E-C-R-E-A-M. Capital J, small j. J for joker. J-O-K-E-R, joker. Capital K, small k. K for kite. Kite. K-I-T-E, kite. Capital L, small l. L for lion. L-I-O-N, lion. Capital M, small m. M for monkey. M-O-N-K-E-Y, monkey. Capital N, small n. N for nest. N-E-S-T, nest. Capital O, small o. O for orange. O-R-A-N-G-E, orange. Capital P, small p. P for parrot. P-A-R-R-O-T, parrot. Capital Q, small q. Q for queen. Q-U-E-E-N, queen. Capital R, small r. R for rabbit. R-A-B-B-I-T, rabbit. Capital S, small s. S for sun. S-U-N, sun. Capital T, small t. T for tiger. T-I-G-E-R, tiger. Capital U, small u. U for umbrella. U-M-B-R-E-L-L-A, umbrella. Capital V, small v. V for van. V-A-N, van. Capital W, small w. W for watch. W-A-T-C-H, watch. Capital X, small x. X for Xmas tree.
Xmas, TREE, Xmas tree. Capital Y, small y. Y for yak, YAK, yak. Capital Z, small z. Z for zebra, ZEBRA, zebra. आतापर्यंतची सर्व अक्षरं तुम्ही लिहिली असतील. आता ही सर्व अक्षरं ओळखा आणि वाचा आणि वहीत लिहून ठेवा. परत भेटूयात इंग्रजीच्या नेक्स्ट सेशन मध्ये.